Soek lu, bikin malu gua aja. Itu ngapain lo nyiak debu? Silat, jangan bikin malu. Yang bener, yang berkelima, yang jelas, yang terpercaya. Bintang 7 lu. Nah, ayo udah. Udah bang, udah. Oh, lihat. Bang, jagoannya beli autan apa nih bang? Kesiannya tuh. Nyamuk kali itu. Iya. Lah, seni dari mana? Itu banyak nyamuk beli autan di sono. Jalanin silat, kok nyamuk. Gua kata itu lagi. Ini dia belajar di Banten. Oh, di Banten belajarnya. Belajar di Banten. Dan di kampungan saya banyak yang begitu. Begitu? Lah iya. Lu dari mana sih, Tong? Ah. Wah, nggak segampang gitu. Ngapain di dalam? Dia mau nikah duduk di atas pelaminan. Waduh, gimana? Eh bang, nggak segampang itu. Kalau emang Bang Edi mau duduk di pelaminan, pelaminan gua tebas. Pelaminan gua tebas, iya. Eh, ambal gua tarik. Abang tuh cuma mau tarik. Gua tarik. Gua mau dudukin di ubin. Pecah tuh ubinnya. Lu masih pojok? Iya. Gua masuk itu kamar. Buang sekalian, buang. Itu bener. Lu ngobrol lu sama kelahi. Lu mau pertama dari gua aja. Eh bang, Iya. pergi jauh. Bang, barang kali jatuh, barang dari Ciapus. Iya, gua tahu. Saya gerak lu mati, eh. Saya gerak lu mampus. Gua bergerak mati gua bergerak mampus. Iya. Lu kagak bisa lari kemana lu? Gua terbang. Bang, bang, terbang lu bang dah. Emang Ya. ambil lu jangan sampai kotor. Ya, terus. Ya, ambilnya di waktu lohor. Ya. Lu di sini jago boleh kesohor. Ya. Ntar bikin lu gua jadi contoh. Eh bang, bismillah kata ya, alhamdulillah puji dan syukur. Biarin gua sebanyak kata banyak cerita jauh. Syukur. Udah lu berantem. Lu yang gua pikirin. Orang mah tinggalin gua kayak barang gonceng. Terus. Udah. Don jagoan lu, Bang. Don jagoan lu. Bang, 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 boleh masuk dalam kagak? Masuk dalam kagak.